Jelas Alright. Okay, thank you Izati. So bila hujan ni dia macam mengantuk sikit Hopefully you all pun tak mengantuk, masih bersemangat ke kelas. So this is going to be our last session for lab SPSS. Alright, for next week kita dah tak ada lab SPSS. You all akan masuk saya rasa kelas mini tab dengan Dr. Hayati, Dr. Nur Hayati. So for this session for SPSS kita akan habis sampai hari inilah. So you akan continue dengan session mini tab. Tetapi ada lagi satu which is Pearson, Spearman, and then nak check reliability and validity of a question you akan di bawah bimbingan Dr. Afifah rasanya. Alright. Okay kelas, so pada hari ini kita akan belajar tentang non-parametric test. Bagaimana kita nak run analisis untuk non-parametric test. Okay, saya kena tutup message chat jap sebab dia mengganggu saya. Alright, sekejap Okay, non-parametric test class. Hujan lebat lah kat sini. I hope you dengar je suara saya. Saya terpaksa berlawan dengan suara hujan. Dengan kat mana saya tadi Okay, non-parametric test class. Kita tak belajar lagi dalam lecture, tetapi kita akan go through lab dia dulu. So mungkin ada yang you tak faham. Jadi saya akan gunakan sepenuh masa untuk 3 jam ini sambil run lab, sambil kita belajar sedikit. Okay class, is it okay? Hujan lebat sangat dekat sini, so hopefully you clear juga Saya pun tak berapa nak dengar suara saya sendiri. Okay kelas, can you dengar Suara doktor memang jelas sangat. Jelas sangat-sangat Okay, sebab ini hujan, so saya tak berapa nak dengar suara saya dan juga suara you all juga, alright? So sekarang ni untuk non-parametric test class, dia ada beberapa test bawah non-parametric test. So kita nak tahu how do you want to know when will you use non-parametric test class. Sebab kita ada parametric test and kita ada non-parametric test. Untuk parametric test, contoh parametric test macam kita dah belajar pada minggu-minggu sebelum ni, which is t-test, ANOVA, and then apa lagi, Pearson. Semua dia bawah parametric test. Okay, sekarang ni kita akan belajar untuk non-parametric test. So bila masa kelas, kita harus gunakan parametric test, dan pada waktu bila kita harus gunakan non-parametric test. You can write your answers down in chat box also class. I would like to know, you masih ingat tak macam mana kita nak tentukan bila kita nak guna parametric test, bila kita nak guna t-test, dan pada waktu bila kita tak boleh guna t-test. Do you have any idea class? Class? Okay, for example, kalau in terms of, yes, Izzati dah tulis kat situ, not normally distributed, alright. You lagi class? I hope 50 of you can at least write one answer. Bila you tulis jawapan, at least you keep your brain active class, right? Right, Kalila. Yes. The rest you can still put the answers. I will give you like 20 seconds to jot down your answers in the chat box class. Kalau jawapan sama dengan kawan, okay je, just tulis je, right? Okay, Siti Hajar pun dah tulis, keep the answers coming. Okay, Anisha pun dah tulis. Okay, Fatih Nabila pun dah tulis. Salah ke betul? Never mind. We are learning class. It's okay to be salah at the moment, but not for the final exam lah, alright? So kadang-kadang bila kita tak tulis, kita rasa macam kita tahu jawapan, but when we write, then we know there's something lacking. Okay, just write down the answers. Okay. Okay, Shazana pun dah tulis ni.
Right, since there's more than 5 respondent, there's more than 5 of you have written down the answers, so it will represent the others as well lah, alright? So yes, when we want to know which test we would like to use, whether either it is parametric or either it is non-parametric test, first of all, we have to run normality test, class test of normality. Alright, so if it is normally distributed, like all of you have written down in here, if it is normally distributed class, then you have to proceed by using the parametric test. Okay. Sekejap ya. Siti Anissa, do you have any questions? Or you tertekan ke apa? Siti Anissa? So, first of all class, kita recap sambil belajar lab kan. So first of all, you have to run test of normality. Test of normality. So when it is normal distributed, when the data is normally distributed, maksud normally distributed class, oh ni macam tak normal distributed So this is normally distributed. It is centered in the median or centered in the mean. So ramai akan berada kepada kawasan ni. Alright. So dia seimbang antara ni dan ni. This is what we call normally distributed. Normally distributed. So when it is normally distributed, so what test should you use? You can proceed by using the parametric test. Okay. When you run the test of normality and it is not normally distributed class, for example, it is skewed to the right like this. So banyak yang kawasan belah ni skewed to the right, or it is skewed to the right. Right ke left? Okay, it is yang ni skewed to the right, this is skewed to the left. So banyak tertumpu dekat kawasan belah kiri atau belah kanan. So this is not normally distributed. This is non-normally distributed atau not normally distributed. So when the case is like this, not normally distributed, so the test that you should use is non-parametric test. Okay. So bila keadaan tak normally distributed, can you use the parametric test class? No, you cannot use the parametric test. What you have to use is the non-parametric test when it's not normally distributed. Okay, you kena jelas. So parametric test, kalau kita belajar dah minggu lepas, dia ada t-test bawah ni, and then dia ada ANOVA, and then dia ada Pearson. Okay, so these three are under the parametric test. Non-parametric test kita akan belajar pada hari ini. Dan dalam lecture pun kita tak sampai lagi non-parametric test. Kita tak cover lagi. Non-parametric test punya lecture would be next week. Okay, so kita laju dekat bahagian lab terlebih dahulu. Okay. So kalau saya laju, minta saya slow down, ataupun kalau you perlukan break, nak minum air kejap, just bagi tahu saya sebab we are going to fully use the 3 hours in our lab. Okay class? So that's how we decide class whether we want to use non-parametric test or parametric test based on the test of normality. So test of normality, you run the Kolmogorov or either Shapiro. Kalau you akan guna Kolmogorov bila class? Bila N lebih daripada 50, you akan guna Kolmogorov. Tapi kalau N kurang daripada 50, which is N kurang daripada 50 means the respondent is less than 50, you should use Shapiro. Okay. So that is how you decide whether you want to use parametric test or non-parametric test. Alright class. So that is our lab for today, which is will be focusing on the non-parametric test. Okay, so saya tengok dalam chat box rata-rata ramai dah faham which is kalau parametric test kita akan guna bila normally distributed, non-parametric test bila not normally distributed. Okay, nama pun lebih kurang, non is not normally distributed. Okay, crystal clear class for this part? Yes. Clear, Doctor.
Alright. Okay, now we're going to look on the non-parametric test. So non-parametric test, kita ada chi-square. Sebenarnya kita ada lagi satu dekat sini, tapi yang lagi satu ni dia tak akan diajar oleh Dr. Afifah nanti. Okey, Dr. Afifah akan tolong ajar untuk spearmint bagi pihak Dr. Rais. Okey, panjang lebar pula dia punya susun galur. Tapi spearmint saya tak akan ajar lah, itu masuk part C. So nanti untuk bawah Dr. Afifah, you akan belajar spearmint, you akan belajar Pearson and you akan belajar how to run reliability and validity. So my part for this session, kita akan belajar non-parametric test which will cover chi-square class, Mann-Whitney test and Kruskal Wallis. Nama macam sedap tapi perlu ingat, macam susah juga nak ingat. Okay, ke you biasa dah dengar? Biasa dengar. Okay, good. Alright. Okay, so apa beza antara one test dengan test yang lain? Untuk chi-square class, dia mengukur association. Macam saya tulis ni, dia ukur association, perkaitan. Dia bukan macam Pearson. Pearson dia ada, okay nanti kita akan pergi kemudian. So chi-square ni dia tengok, dia mengukur association. So the keywords yang you perlu ada dalam research hypothesis you is there any significant association? So kita tengok dekat H0 kita, for example I nak tengok ada perkaitan tak antara BMI dengan walking stats. Kalau tengok berdasarkan published papers yang lepas-lepas ataupun kajian orang-orang terdahulu mengatakan bahawa ada perkaitan antara BMI dengan walking stats. Lebih banyak kita berjalan kaki, lebih rendah BMI kita. So there is an association. Jadi kita nak uji pula dalam sampel di tempat kita, betulkah ada perkaitan sama macam kajian-kajian lepas. Therefore our research hypothesis for H0 is that there is no significant association between BMI and walking steps. Okay, sebab kita nak tengok keyword dia apa kelas? Association. You kena ingat untuk chi-square tengok association. Kalau Pearson kita tengok apa? Relationship. Jadi beza Untuk chi-square kita tengok association. Kalau untuk Pearson kita tengok relationship. Okay. Kemudian untuk Mann-Whitney class, Mann-Whitney ni adalah kita nak tengok dia punya difference. Mann-Whitney test ni dia adalah substitute ataupun dia adalah pengganti sekiranya kita tak boleh buat independent t-test sebab data kita tidak normal. Okay, when our data is not normally distributed, we want to run t-test, independent t-test, but our data is not normally distributed. Therefore, we have to use Mann-Whitney test. Okay. Sebab data kita nak run independent t-test. Okay. Independent t-test apa kelas? Kita nak tengok is there any significant difference? Okay, the keyword is difference. Is there any significant difference of apa? Of mean BMI between gender, for example. Ada perbezaan mean BMI tak antara gender which is lelaki dan perempuan. Dua kumpulan sahaja. So kalau dua kumpulan, kita guna independent t-test. Okay. So the keyword is difference class. Cuma untuk independent t-test, okay, untuk independent t-test dia melibatkan mean. So tetapi untuk Mann-Whitney test dia tak boleh lah mean sebab dia non-normally distributed. So dia akan guna median. So dia sama je cara penulisan research hypothesis dia macam independent t-test, cuma yang membezakan untuk independent t-test menggunakan mean, untuk Mann-Whitney menggunakan median. So tengok dekat sini kita punya H0, there is no significant differences of median, kita ganti mean kepada median, of median BMI between male and female class. Ada dua kumpulan male and female. So dia punya HA which is alternate hypothesis dia, there is a significant difference of median BMI between male and female. Boleh kelas? Boleh Doktor. Okay. So now we're going to the Kruskal Wallis. Okay, Kruskal Wallis ni is the substitute ataupun pengganti kalau you nak run ANOVA. Okay, sebab ANOVA tu adalah parametric test, but when you test the
data, didapati data tersebut not normally distributed. So you cannot use the ANOVA. So when you cannot use the ANOVA, you have to use Kruskal Wallis when your data is not normally distributed. Okay. So dia sama juga macam ANOVA, the research hypothesis. Cuma yang membezakan dia adalah instead untuk ANOVA guna mean, but for Kruskal Wallis, we're going to use apa kelas? Median. So dia nak tengok significant difference. Okay, macam sama macam ANOVA tengok significant difference bagi lebih daripada 2 kumpulan. So, contohnya bagi contoh, there is no significant difference, class, there is no significant difference of median BMI between low, middle and high income. Tiada perbezaan median BMI di antara kumpulan yang low, middle and high income. So lebih daripada 2 kumpulan. Bila lebih daripada 2 kumpulan, kita akan guna Kruskal Wallis. Kalau 2 kumpulan sahaja, kita akan guna Mann-Whitney test. Alright class? Okay, ini secara jelas, clearly, which is this is the parametric test class and this is the non-parametric counterpart. Okay. So kalau Pearson, macam saya beritahu, if the data is normally distributed, untuk Pearson, kalau normally distributed, you nak tengok relationship, you boleh guna Pearson. But if the data is not normally distributed, you akan guna Spearman. Alright. So yang ni kita saya dah ada ajar dalam asynchronous punya lecture pada minggu ini. Alright. Hopefully you dah tengok. Okay, untuk chi-square, dia jatuh bawah non-parametric, tetapi dia tak ada substitute, dia memang dia seorang sahaja dekat sini, tak ada untuk parametric test tu apa. So chi-square is chi-square sahaja sebab dia nak tengok association. Dan dia melibatkan categorical. Nanti saya akan pergi dengan lebih lanjut So Pearson dia nak tengok, Pearson and Spearman dia nak tengok relationship. Okay. Chi-square nak tengok association. Mann-Whitney class nak tengok apa? Mann-Whitney dengan independent t-test nak tengok apa? Different. Yes, differences. Pair t-test pun sama nak tengok differences. Ada perbezaan tak? ANOVA pun sama nak tengok differences. Alright. So tak susah mana pun, dia ada 2 je yang jelas. Satu nak tengok relationship ataupun association, yang lagi satu nak tengok differences. Okay, independent t-test, kalau data tersebut tidak normal, you akan guna Mann-Whitney. So macam mana cara saya ingat? Mungkin cara you ingat berbeza, tapi ni saya bagi cadangan sahaja. Nak ikut boleh, tak nak ikut pun tak apa. You can create your own acronym untuk ingat. So macam saya, independent t-test saya ingat sebagai TM Telecom tu. So T refer kepada independent t-test and M refer kepada Mann-Whitney lah. And then pair t-test, saya letak pair is like couple lah kan, berpasangan. So couple suka makan sate Willy. So Willy tu refer to Wilcoxon lah. Okay. So and then ANOVA, dia punya substitute for non-para is Kruskal Wallis. So what my way of remembering is ANOVA suka makan ice cream walls. Okay, so referring to the walls here. Okay, so it's on your own creativity lah cara nak ingat. As long as you can remember if independent t-test, if it is not normally distributed, what can you use? Which is Mann-Whitney. Okay, class? Okay, doktor. Okay, Haris say okay. Yang lain okay tak? At least 5 says okay before I proceed to the next thing. Okay, doktor. Alright, thank you very much for the response. Okay, now we're going to look. Okay, the lagging sekejap saya punya slide ni, lambat. Okay, tak keluar juga. Okay, so apa yang membezakan chi-square dengan Pearson? So I would like to recall a bit of the Pearson sekiranya ada yang tak tengok lagi my lecture on Pearson. So Pearson class,
as I mentioned just now, Pearson nak tengok apa kelas? Nak tengok relationship. Nak tengok relationship lah, alright? Nak tengok ada perhubungan tak antara one variable dengan another variable. But the variable, independent variable class and dependent variable must be in numerical. Must be in what? In numerical data, which means it must be in continuous data. You nak faham numerical ni, data tersebut mesti boleh kita dapatkan mean dia. So that is what we call numerical. It must be numerical or continuous data. So both independent variable and dependent variable must be in numerical. So when we run the Pearson test, so first of all what we have to do is look at the p-value class. Check p-value dia. Kalau less than 0.05, it mean it is significant. Kalau p-value is more than 0.05, it is not significant. Kalau dia tak significant class, you do not need to proceed to check the R value. Kita hanya proceed ke step 2 class. We will only proceed to step 2 if P is less than 0.05. It means it is significant. There is a significant relationship. Kalau there is a significant relationship, then kita proceed kepada step 2, which is we look at the R value. R ni kita panggil, R ni maksud dia correlation coefficient. Apa kelas nama dia? Write it down kelas. Boleh write dekat chat box tu bagi you ingat R tu apa maksud R tu. R value tu apakah maksud dia? Correlation coefficient. Yes. I want all of saya nak 50 orang tulis apa maksud R tu supaya you terus ingat Nanti bila tulis correlation coefficient you tahu dia adalah nilai R, sebab dalam simple linear regression ada R square. R square tu bukan correlation coefficient tapi coefficient determination pula. Okay. I want all of you to write down what is R. Okay, write down sambil saya pergi ambil air sekejap. Okay. Yang tak tulis tu nanti saya panggil nama yang tak tulis. Sekejap Okay, semua dah tulis ke? Okay, so hampir semua dah tulis dah ni. Aina, walaupun nak cepat, it's not correlation, it's correlation, okay? Okay, so right now you all dah tahu dah, R ni refer to correlation coefficient. So nilai R ni, which is the correlation. Okay, good Saifuddin. So correlation coefficient ni kelas, apa fungsi nilai R tersebut? Kenapa kita kena check nilai R tersebut? Sebab kelas ada 2 sebab kenapa kita kena check nilai R tersebut. Sebab kita nak tentukan pertama strength of association dan yang kedua kita nak tentukan direction dia. Okay, kita check nilai R because first we want to determine the strength of association and second because we want to interpret the direction. Okay. So for example okay, so contohnya saya buat ada satu research hypothesis yang mengatakan semakin baik is there any significant relationship between jumlah masa yang diperuntukkan untuk study dan juga markah final exam score. Okay, saya nak tengok is there any significant relationship between
time spent for study, the total time spent for study, and all between the total time spent for study and final exam scores. So saya nak tengok ada tak perhubungan, ada tak perhubungan yang signifikan antara jumlah jam yang diperuntukkan untuk study dan juga markah final exam score. Okay kelas? So bila kita run Pearson correlation, kita dapati result dia macam ni kelas. P sama dengan 0.01, R sama dengan 0.9. Therefore, apa yang kita sepatutnya buat dulu kelas? Okay, tak apa, saya benarkan you cakap dalam hati dulu. Okay, bagi you faham dulu apa yang you rasa-rasa. Kalau you dah habis cakap dalam hati tu kelas, you boleh type dalam ruangan chat box tu. What you have to do, kalau you dapat nilai P sama dengan 0.01, R sama dengan 0.9. So what is the first thing you have to do when you get this kind of result untuk Pearson correlation? Okay, Siti Anissa, tentukan P tu signifikan ke tak? Yes, betul Siti Anissa. First of all, we have to determine whether our P value is significant or it is not significant. So first we look at the P value. So P value class, it is 0.01. So P is 0.01. So is it less or is it more than 0.05? It is less than 0.05. So when it is less than 0.05, is it significant? Yes, it is significant. There is a significant relationship. So when it is significant, then we can proceed to check the R value. So when we want to check the R value class, we look at the strength of association. So R dia sama dengan 0.9. Sebentar ya. Tak cukup ruangan. Okay, so first thing first, kita tengok nilai P dia. Okay, so P kita tahu it is significant. When it is significant, then we proceed to look at the R value. So R value pertama kita kena tengok apa kelas? Kita kena tengok strength of association. Kekuatan relationship tersebut. So kalau you masih ingat lecture kita dalam asynchronous tu, kalau R tu more than 0.8, kita kata apa kelas? Strong relationship. Yes, strong relationship. Kalau R di antara less than 0.8 but more than 0.5, kita panggil sebagai moderate relationship. Betul. Kalau nilai R tu less than 0.5, kita panggil Poor relationship. yes, poor relationship. Good. Okay, sekarang ni untuk tentukan strength of association, kita tengok nilai R tersebut. Nilai R 0.9 kelas. So dia dah jatuh kategori mana kelas? Strong relationship. Yes, dia jatuh bawah kategori strong relationship. So dia ada perkaitan yang kuat di antara exam scores dan jumlah jam study yang diperuntukkan. Kemudian yang kedua, what you have to look at is the direction. So direction tu kita tengok berdasarkan nilai kat depan ni. Is it positive or is it negative kelas? Is it negative 0.9 or dia tulis positive 0.9? Positive.
Yes, it is positive. So kita kata dia adalah positive relationship. So positive tu dia semakin positive means class the higher your independent variable, the higher also your dependent variable. Kalau negative relationship, if it is negative relationship, it is the higher your independent variable, the lower your dependent variable will be. Okay, the inverse relationship. So dalam kes ini dia adalah positive relationship. So in the end, what you can conclude is class. So you can berdasarkan this result, what you can conclude, what you can decide is your decision is there is a strong positive significant relationship between time spent for study and final exam scores. There's a strong relationship, there's a strong positive significant relationship. Strong ni kita tengok based on the strength of association. Positive ni kita tengok based on the direction. Okay. Significant relationship memang kita tahulah untuk Pearson memang kita nak tengok significant relationship, bukan significant association kelas. Untuk yang ada nilai R, kita kata nak tengok relationship, bukan association. Okay. So between apa you kena mention? Between time spent for the study, which is independent variable, and the final exam score is the dependent variable. So final exam scores ni depends on the time spent for study. Okay class? Crystal clear? Okay, Doktor. Crystal clear, Doktor. Alright. So now we're going to look back at the chi-square. Itu Pearson. Yang tu saya baru recap je lah. Okay. So untuk chi-square, kalau macam Pearson, kita tengok relationship, okay? Sebab kita ada nilai R kelas. Tetapi untuk chi-square, kita tak tengok berdasarkan relation, kita tak guna relationship. What we use is association. You have to remember the differences between chi-square and Pearson. So Pearson, saya ulang lagi sekali, it is looking at the relationship, but chi-square is looking at the association. Hanya perkaitan, dia hanya boleh tentukan ada perkaitan saja. Dia tak boleh tentukan the direction, whether it is positive or negative association, or whether it is a strong, moderate or weak association. Dia tak boleh tentukan sebab dia tak ada correlation coefficient tersebut. Okay, dia hanya boleh tentukan berdasarkan p-value sahaja, whether it is a significant association, whether there is a significant association or whether there is not a significant association. Okay, tetapi you kena ingat kalau Pearson tadi dia independent variable dengan dependent variable dia dalam numerical. Tetapi untuk association dia punya independent variable and dependent variable dalam bentuk categorical. Bila kita kata categorical class, dia mesti dalam bentuk kumpulan. Okay. So kalau saya kata saya nak tengok lah ada perkaitan tak antara BMI dan juga walking steps. Jadi bila saya nak tengok perkaitan, saya nak tengok is there any association between walking steps and BMI. So what I have to do is I have to get the BMI and also the walking steps in categorical. Saya kena uji dalam bentuk kumpulan. Saya tak boleh uji dalam bentuk numerical. Okay, tak apa kalau masih kurang jelas, nanti kita akan buat lab dia, okay? So untuk chi-square class dia ada assumptions dia. Okay, dia ada dia ada benda yang you kena patuhi untuk chi-square. Kita panggil chi-square assumptions. Okay, nanti kita pergi. Okay.
Oh, lambat sikit saya punya. Okay. Okay class, this is the 4 assumption for chi-square. So all these 4 assumption of chi-square, you cannot violate it. You tak boleh langgar. Violate see? You tak boleh langgar lah. Tak boleh, violence tu maksudnya tak boleh, you tak boleh tak mengikut all the assumptions here. Okay, so observation are independent from different subject. Okay, this is tak ada masalah lah. And then the second pun dah tak ada masalah. You kena make sure, you just make sure that both independent variable and dependent variable is in categorical, bermaksud kumpulan. And then dia ada lagi yang ni dengan yang ni kita akan pergi bersama-sama di dalam selepas you buat lab ni. Lepas you dah run analysis chi-square. Okay class? Okay, now kita akan run dulu chi-square, then kita akan tengok sama ada kita fulfill tak these assumptions, all these assumptions. Okay class? Are you ready to run SPSS for chi-square? Yes. Okay, kalau all of you are ready, open the lab. Okay, open your lab data yang saya bagi dalam dalam mana tu? Dalam group WhatsApp. Okay. Ada kan dalam group WhatsApp tu saya bagi data tersebut. Can you open it? Kalau siapa ada masalah tak faham, you just can ask the question, you can unmute or you can write down in the chat box, okay? Oh, patutlah you all tak jawab. Saya lupa unmute. Okay, kelas. I ask you, okay, berdasarkan kajian-kajian lepas kelas, kita nak buat, berdasarkan kajian-kajian lepas, mengatakan ada perkaitan antara walking steps and BMI. So,
right now we want to look in our sample, is it true is it true whether there is a significant association between BMI and walking steps. Jadi berdasarkan kajian lepas, didapati ada perkaitan antara BMI dengan walking steps. Cumanya sekarang kita nak test, kita nak uji pada sampel responding kita whether that statement, whether that hypothesis is true for our sample. Therefore, we want to test whether there is a significant association between BMI and walking steps. So when I say you want to test significant association, class, so what is the test that we would like to use, class, when I say significant association? Chi-square. Chi-square. Yes, betul, Daniel dengan Haris. Lagi yang lain? Chi-square lah, alright, of course, because the keywords is association. But if I say I want to test whether there is a significant relationship between BMI and walking steps, class, if I say that I want to test whether there is a significant relationship between BMI and walking steps, what is the possible test that I can use? Pearson. Yes, Pearson. yes. Lagi selain Pearson? Yes, Hajar, Spearman. Okay? Yes, Izati, Spearman. Okay? So Pearson and Spearman is to test relationship, but you have to look at the normality of the data first. Alright? So right now you are clear, right? Whether for association, what kind of test you would use, and for relationship, what kind of test that you would use. Okay? So right now, open to your lab Spss. So my research hypothesis is I want to test whether there is any significant association between walking steps and BMI. Because when we want to use chi-square, we must remember the independent variable and dependent variable must be in categorical. So categorical. So kalau kita tengok number of walking steps ni, kelas, is this categorical? No. No. So it is in what kind of data is this? This is Numerical. Yes. Good. So kalau categorical adalah kita dah categorizekan from here, from numbers to category. Okay. So ada poor walking steps, moderate walking steps and good walking steps here. So ada 3 kumpulan. Okay. So for one of our variables dah lepas dah, which is in categorical. Now BMI. So we look at our BMI data. So BMI kita guna BMI underscore post ni. So is this in categorical, class? No. Nope. No. So what we have to do if this is not categorical? Record. Yes, very good. So we have to recode it into categorical. So now, okay. So now I want you to record the BMI into category. So sekejap. Saya nak you buat yang mana nilai dia 18.5 ke bawah adalah underweight. Yang mana 18.5 sehingga 24.9 adalah normal. Yang mana 25 sehingga 29.9 adalah overweight and lebih daripada 30 adalah obese. Can you do that in 2 minutes, please? Are you clear, class, or you want me to? Doktor tak dekat chat lah, doktor. Takut lupa. Alright, okay, sekejap. Patut you all kena ingat dah tu Tu macam, sekejap sekejap. Aduh. Saya terbuka soalan praktikal ni, sekejap So I hope you still remember how to record sebab dalam kita ada practical quiz class next week on Tuesday. So dia akan tanya, Kalila jawab nope tu apa? Untuk apa Kalila nope tu?
So I want you to record it into new variable. So kalau less than 18.5 is equal to underweight ataupun nilai dia is 1 lah, you boleh rename it as a new value 1. 18.5 to 24.9 is normal. 25 hingga 29.9 is overweight. And more than 30 is obese. Boleh nampak skrin saya, kelas? So right now I want okay. So I want you to record the BMI underscore post into new variable. Kita kata category lah, category BMI. So I want all of you to record BMI underscore post into a new category, which is into a new variable, which is category underscore BMI. Okay, yang mana tak faham boleh try cuba dulu, nanti kita akan still buat sama-sama. Okay, you try to try it on your own dulu. Sebab pasti akan ada soalan macam ni dalam practical quiz nanti, okay? Okay, semua dah ke? Dapat tak? Dah. Oh, laju Okay, seorang je ke? Haris je ke dah yang lain? Kalau lebih daripada 5 orang, kita proceed. Sebab 5 tu mewakili the whole class. Reflect the whole class. Okay, Siti Anissa belum. Okay, kita tunggu lagi. Siapa yang dah kata dah Okay, Haris dah lagi. Baru 2 orang.
Lama ni yang lain tu buat apa? Dah ke belum? Are you okay over there? Dua orang je ke baru siap? Yang lain macam mana? Hafizi dah siap Hafizi? Hafizi? Okey tak? Okay, lock dah. Daniel dah ke Daniel? Ain? Ahmad Daniel, are you okay over there? Saya belum lagi doktor. Tak berat Okay. saya. Doktor proceed je. Ain dah? Tak jawab. Alright. Amiratun dah? Okay, Corina, have you done? Belum. Kenapa belum? Kat mana tu kita sekat? Corina? Belum tu kenapa? Tak tahu nak proceed or you confused somewhere? Doktor, apa ni? Saya guna record into different variable kan. Lepas tu saya tak boleh tekan OK. Mana saya lupa. Tak boleh tekan OK. Kenapa Saya pun tak pasti lah. You tekan tak change value tu? Change value. Ataupun change label. Oh. Kan? Okay. Tak lah doktor. Boleh? Boleh tak Kuan? Cik Saya tak pasti lah sebab saya tak dapat tekan OK dulu. Itu je. Okay, saya rasa ada you tak tekan ni. You masa you tukar nama daripada BMI tu, you tukar nama BMI post kepada BMI, kategori BMI tu, kan ada tekan change tu. You tekan tak change tu? Nanti ada saya cari je. Alright. Okay, so ramai dah ni. So bila dah lebih dari 5, so we can proceed to the lab Spss. Okay, so sekarang bagi yang tak dapat, tengok betul-betul how to record. So pertama sekali, bagaimana kita nak tukar BMI post ni kepada BMI yang baru, which is BMI underscore category ataupun category underscore BMI. So pertama kelas, bila kita kata nak transform, kita pergi ada transform. Okay, pergi ada transform, record into different variables. Okay, tekan semua yang ni, record into different variables. So sekarang ni kita nak tukar apa kelas? Kita nak tukar BMI underscore post ni kepada apa kelas? Kepada kategori BMI, cat underscore BMI. Cat ni kategori lah, bukan kucing So make sure macam Kuan tadi, you tekan tak change ni. Chinwen, you tekan tak change ni tadi? Sini. Saya tak isi di tempat ni. So make sure you kena isi the output variable, which is the category underscore BMI, and then tekan change. Kalau you tak tekan change, perkataan OK ni tak akan keluar, and also kalau you tak bagi nama value baru ni, dia tak akan keluar juga OK ni. So first, you bagi nama baru variable tersebut, which is category underscore BMI, and then tekan change. Kemudian pergi kepada old and new values. Okay. So sekarang ni dalam kotak old value. Old value ni kita nak tukar BMI, contohnya orang tu BMI dia 18.5 ke, 17.5 ke, 16.5 ke, 15.5 ke BMI dia. So kita nak kata yang BMI kurang daripada 18.5, semua responden yang BMI dia kurang daripada 18.5, kita akan bagi value baru which is 1.
Okay. So mana-mana responden dalam 60 orang responden ni ataupun 65 orang responden ni yang BMI dia kurang daripada 18.5, kita akan bagi dia new variable kat sini, new variable, new numbers, new value which is 1. Kemudian mana-mana responden yang BMI dia 18.5 sehingga 24.9, kita akan bagi nilai baru kepada dia adalah 2. Okey. Dan kemudian mana-mana responden yang BMI dia antara 25 sehinggalah 29.9, kita akan bagi value baru which is 3. Dan mana-mana responden yang lebih daripada 30, kita akan bagi value baru which is 4. Tekan add. Boleh tak kelas sampai dekat sini bahagian ni? Tukarkan value lama kepada new value. Boleh kelas? Are you following me until this step? Boleh Doktor. Okay, Daniel boleh, yang lain? Hafizi senyap je Hafizi, can you follow? Ada Doktor, ada. Okay. Go, boleh go? Hajar, boleh Hajar? Doktor, sekejap tengah struggle lagi doktor. Okay, struggle kat mana tu? Siti Sarah, boleh? Boleh. Okay. Doktor, ulang bahagian yang nak masukkan old dengan new value tu. Okay, saya ulang lagi sekali kelas untuk masukkan O dengan new value tersebut. So sekarang ni BMI kita nak tukar BMI post ni kepada new category. Okay, kepada new variable. Sebab sekarang ni BMI post ni dalam bentuk numerical, dalam bentuk numbers. Sebab kita nak run chi-square, kita tak boleh dalam bentuk numerical. So kita kena tukar ke dalam bentuk kategori. Jadi nak tukar pada kategori, kita kena tukar BMI underscore post ni kepada new kategori. Kita bagilah kategori underscore BMI. Make sure you tekan change. Okay. You akan dapat, okay sekarang dia dah tukar dah numeric variable which is the numeric variable kita BMI underscore post, nak tukar kepada output variable yang baru which is category underscore BMI, cat underscore BMI. So dah tukar dah bagi dah nama variable yang baru. Okay, sekarang ni kita kena tukar pula value daripada value yang lama kepada value yang baru untuk category underscore BMI ni. Okay, so klik old and new values. So sekarang ni macam saya bagi dalam words tadi, yang mana responden, mana-mana responden dalam kesemua 65 responden dalam data ini yang BMI 18.5 ke bawah, contohnya 16.5, 15.5, 14.5, 16.5, 17.5, semua yang 18.5 BMI dia dan ke bawah kita bagi nilai baru dia 1. Siapa-siapa yang BMI dia 17.5 pun nilai dia 1. Siapa-siapa yang BMI dia 16.5 dapat nilai dia 1. Siapa-siapa yang BMI dia 10.5 kita bagi value baru dia sebagai 1. So this is the new value. Okay. Tekan add. Kemudian mana-mana responden yang BMI dia 18.5, 19.5, 20.5, 23.5 sampailah 24.5. Okey. Dia nilai BMI tersebut akan bertukar menjadi 2. Sorry, bukan 24.5. 24.9. Mana BMI yang 18.5 sehingga 24.9 dia akan dapat value baru which is 2. Mana-mana BMI yang mana-mana responden yang BMI dia 25, BMI dia 26, BMI dia 27, BMI dia 28, BMI dia 29, BMI dia 29 semua akan dapat value baru which is sama dengan 3. Dia akan tukarlah.
Kemudian mana-mana orang yang BMI dia 30, 31, 32, 33 semuanya akan ditukarkan menjadi nilai baru iaitu kita namakan sebagai range value to highest sebagai 4. So 30 dan ke atas nilai dia 4. Boleh kelas? Boleh doktor. Alright, so kita tekan continue and then tekan OK. Okay, so sekarang kita dapat ada kategori BMI yang baru. Nampak 1, 4, 1, 2, 2, bla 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 ni. Okay, mana yang BMI dia 18, kita akan dapat 1. Okay, now sekarang ni dia tak ada pelabelan lagi. There's no labeling for the 1, 4, 1, 2, 1, 1, 1 yang apa maksud dia. So we have to give the value. So pergi dekat data variable view class. Pergi dekat variable view here. And then namakan value 1. Siapa-siapa yang BMI dia dapat 1 bermaksud apa? Underweight. Siapa-siapa yang BMI dia dapat 2 dia adalah normal. Siapa-siapa yang BMI dia 3 bermaksud dia overweight. So namakan yang kelas. Dan yang 4 adalah obese. So sekarang ni kita dah dapat dalam bentuk categorical. Nampak tak? BMI dah jadi dalam bentuk categorical. Nampak kelas? So 18, siapa yang dapat BMI 18 akan jadi underweight. Siapa yang 30 akan jatuh dalam obese. Siapa BMI dia 12 akan jatuh underweight. So kita dah kategorikan. Now kita berbalik kepada research hypothesis kita. Is there any significant association between BMI and walking steps? So both independent variables and dependent variables are in categorical. Therefore, we can run chi-square. So mari kita pergi run chi-square class. So sama-sama kita nak run chi-square ni kelas. Ada tak yang tak dapat lagi kategori BMI ni? Doktor, kejap doktor. Sikit lagi. Okay. Kalau dah bagi tahu Jam. Yang lain ada tak yang tersekat? Sementara tunggu yang Dinesh, okay Dinesh? Okey doktor. Okay tu dah sampai dah BMI ke maksudnya? Okay BMI kategori tu? Ada. Okay. Saifuddin? Okay Saifuddin. Doktor, dah doktor. Alright. Okay now sebab kita dah dapat kedua-duanya dalam bentuk kategori, BMI pun dalam bentuk kategori, which is this is dalam bentuk kategori BMI dan chi-square pun dan walking steps pun dalam bentuk kategori. So kita boleh run chi-square kita akhirnya. So pergi kepada mana kelas? Analyze. Okay. Pergi kepada descriptive statistic. And then pergi kepada cross step. So kita masukkan row and column, tak kisah dia boleh sama ada you nak masukkan BMI dekat sini. Okay, kita masukkan kategori BMI dekat sini kelas. And kita masukkan kategori apa? Walking steps dekat column. Doktor, kalau doktor ulang boleh tak? Saya terlepas tadi kejap. Okay, kita ulang lagi sekali, okay. Pergi kepada analyze. Alright, pergi pada analyze. And then kita pergi kepada descriptive statistic. Boleh Aina? Boleh doktor. Okay, descriptive statistic, lepas pergi descriptive statistic, pilih cross tab. Cross tab ni maksudnya cross tabulation. Okay, cross tab.
Okay, untuk cross tab ni kita masukkan row kita BMI category underscore BMI. Kemudian untuk column kita masukkan kategori walking steps. Kemudian kita pergi kepada statistik dekat sebelah kanan. Okey. Pergi kepada statistik ni. Kita jumpa semua statistik. Okay, klik statistik. And klik chi-square. Pergi kepada statistics and klik chi-square. Boleh kelas? Boleh doktor. Alright. And then tekan continue. And tekan OK. Tekan OK semua, tekan OK. Semua dapat tak sama macam saya? Dapat tak Pearson chi-square dia punya significant value 0.373? Dapat. Okay, seorang je Dapat, dapat, yang doktor. lain dapat. Dapat doktor. Okay. Alright. Dapat. Macam sedih je dapat. Dapat doktor. Okay. Right, sekejap saya share screen. Okay, semua dapat semua dapat 0.373 kan kelas? Okay, Dapat. so bila semua dapat 0.373, sepatutnya kalau assumption of chi-square tu have been met, maksudnya kesemua for assumptions tadi of chi-square dipatuhi, tak ada melanggar apa-apa assumption dia, kita hanya boleh terus baca sahaja assumption, kita hanya boleh terus baca terus significant value dekat sini. So kita punya nilai P kelas sama dengan 0.373. So 0.373 ni, is it less or is it more than 0.05? It is more than 0.05. Kalau dia lebih daripada 0.05, maksudnya is there any significant association or is there no significant association class? Kalau 0.373 ni lebih daripada 0.05, is there any significant association or there is no significant association? Okay, so kalau P 0.37 lebih daripada 0.05, therefore there is no significant association between BMI and walking steps. So, bila kita nak tengok ada perkaitan tak antara BMI dan walking steps bagi sampel responden kita, sebab berdasarkan kajian lepas kata ada perkaitan antara BMI dengan walking steps ni. Jadi pun kita pun teruja, excited nak tengok betul ke ada perkaitan BMI dengan walking steps dekat dalam sampel responden. So bila kita run chi-square, didapati rupa-rupanya tak ada pula perkaitan antara BMI dengan walking steps ni bagi sampel responden kita ni. Sebab nilai P value which is 0.373 lebih daripada 0.05. So kita accept H null, which means there is no significant association between BMI and walking steps. Tetapi kelas, okay, tetapi there's but. Tetapi kita kena tengok dekat pernyataan bawah ni. Pernyataan bawah ni dia kata 44.4% have expected count less than 5.
Sekejap kelas, sekejap. Okay, apa tu? Mana tadi? Okay, so 44.4% have expected count less than 5. Okay, kalau kita tengok balik, kalau kita tengok assumption, chi-square assumption yang nombor 3, this is number 1, this is number 2, this is number 3, this is number 4. So, dia kata expected count of less than 5 must be less than 20%. Must, macam mana saya beritahu sekejap ya. Saya cuba saya cuba nak memfahamkan you all. Paling maksimum expected count yang kurang daripada 5 mesti tak melebihi 20%. Okay, saya ulang lagi sekali. Expected count bagi chi-square ini yang kurang daripada 5 mesti tidak boleh melebihi 20%. Paling maksimum boleh pergi adalah 20%. Sekiranya expected count less than 5 ni melebihi 20%, macam contohnya yang ini 44.4%. It is more than 20%. Kalau dia more than 20%, it means that it violates the chi-square assumption. Sebab kalau kita nak guna chi-square assumption, kalau kita nak run chi-square test, one of the assumption that kita kena patuh adalah expected count less than 5 must not be more than 20%. So apa expected count ni class? Expected count ni sebenarnya nanti kita akan belajar dalam lecture minggu hadapan. Cuma secara mata kasar saya boleh beritahu bahawa dalam setiap sel ni kurang daripada 5 lah saya boleh kata. Maksudnya macam nak bagi you faham. So sebab responden kita sikit, which is 65 orang sahaja responden kita. Ni responden kita 65 orang saja. So kita punya kumpulan ni banyak. Ada 1, 2, 3. Ada 3 kumpulan. Yang ni pun ada 3 kumpulan. So ada 3 kumpulan, 3 kumpulan. So lagi banyak kumpulan, lagi kurang responden bagi setiap sel ni. So kalau tengok sel yang ada lebih kurang beberapa sel ni yang kurang daripada 10 ataupun kurang daripada 5 pun boleh cakap macam tu. So kita expected count ni bukan numbers ni kelas, tapi ni secara kasar saya nak bagi tahu secara roughly bahawa setiap sel ni mengandungi sampel responden yang kurang sehingga boleh violate the chi-square assumption. Jadi sebenarnya untuk tak violate the chi-square assumption kita kena either tingkatkan sample size. Tapi sebab kita dah run analisis, kita takkan nak kutip data balik, nak tambah sampel. So kita ada lagi satu cara, nanti saya akan tunjuk. Cumanya sekarang you kena faham, one of the assumption of chi-square is that the expected count less than 5 should not be more than 20%. Jelas tak kelas? Are you crystal clear on this part? So when there is a warning dia keluar warning lah, maksudnya bawah table ni dia keluar warning, it says that 44.4% have expected count less than 5. So we cannot use the chi-square test. Kita tak boleh guna chi-square test ni untuk buat our decision on the statistical analysis. Okay kelas, sebab it violates the chi-square assumption. Chi-square assumption number 3, the expected count less than 5 must not be more than 20%. Okay kelas, cuba you tulis assumption nombor 3 mengikut you faham dekat orang chat box tu. Kalau more than 5 boleh ke pakai chi-square test tu. Macam mana kalau more than 5? Yes, Khalila, dia punya assumption is that expected count yang less than 5 should not be more than 20%. Kalau ada lebih daripada 5, tak ada masalah. Okay. Sekarang ni kalau expected count bagi keseluruhan chi-square test tu kurang daripada 5. Dia tak nak sampai terlalu sedikit macam ni. 1, 2, 1, 4. Okay. It does not reflect the whole, macam dia terlalu kurang. Okay. So okay, Fatin Nur Nabila dah tulis. Can you write it down what you understand from the chi-square assumption number 3?
Saya ulang lagi sekali. Assumption chi-square number 3. If the expected count is less than 5. Sorry. We cannot have expected count less than 5 more than 20%. If it is more than 20%, we cannot use the chi-square test. Okay, Aina Fasihah dah tulis. Okay, Aina Fasihah you kena tulis expected, if expected count less than 5, you tertinggal expected count, okay? Okay, semua pakat-pakat tulis Okay, macam Nur Syahira, if the expected count is less than 5, okay. Okay, betul Amiratun. Fizi expected count less than 5, kena betul. Okay, betul. Luqman betul. Betul, Jinwen betul. Ishwa betul. If expected is less than 5, should not be more than 20%. So yes, we cannot use the chi-square. Okay. I want all of you to write it down. If Siti Hajar, if expected count less than 5, more than 20%, tak boleh guna chi-square. Yes, betul Siti Hajar. I give you another 1 minute so to write it down. So macam ni 44.4 sambil tunggu. Okay, Lord Yuhan betul. Corina. Betul Corina, Rufina. Yes, Arifah. Betul. Okay, betul tepat Fatin, Nur Nabila. Okay, betul Syashmita, go betul. Wanu Izzati, betul. Betul Alia. Macam Daniel, if expected count less than 5 is more than 20%, bukan dia bukan and, dia if expected count less than 5 is more than 20%, because cannot be used. Okay, dia last like Daniel. If the expected count less than 5 is more than 20%. Alright. Okay. Boleh Doktor. Alright. Atika Husna is the estimate and more than. Sama juga Atika Husna macam Daniel tadi, if expected count that is less than 5 is not more than 20%. If expected count that is less than 5 and it is more than 20%. Berbelit pula lidah saya. If the expected count of if the expected count less than 5 is more than 20%, you cannot use the chi-square test. Alright? Okay kelas, so rata-rata dah faham, dah jelas for chi-square assumption number 3. Okay, so right now we have the 44.4% of expected count less than 5. So therefore it violates the chi-square assumptions. Okay, so kita tak boleh guna chi-square test dan kita tak bolehlah menggunakan nilai 0.373 kita tadi. Alright. Kemudian ada lagi satu yang kita boleh refer is the assumption number 4 untuk chi-square, which is the minimum expected count needs to be more than 2. Okay, the minimum expected count needs to be more than 2. Kalau kita tengok result analysis SPSS kita tadi, the minimum expected count is berapa kelas? 0. Berapa ni? 0.8. So it is less than 2, right? So therefore it violates chi-square assumptions for number 3 and number 4. So we cannot proceed by using chi-square test.
Okay, tetapi ada cara kelas, ada cara. Okay, so sekarang ni sebab chi-square test kita, bila kita run chi-square test nak tengok ada berkaitan tak antara BMI dengan walking steps, the expected count of less than 5 is more than 20%. Therefore, kita boleh guna chi-square test. Tetapi kita boleh try to reduce the table. For example, macam mana kita nak proceed untuk guna chi-square class? Untuk still proceed guna chi-square, pertama, increase the sample size, which is impossible lah sebab kita dah run the data. Second is by reducing the numbers of columns and row. Sebab at the moment kita punya table for chi-square tadi 3 times 3 kan kelas. Untuk BMI ada 3 kumpulan, untuk walking steps ada 3 kumpulan. So we can try to make this happen by from 3 times 3 table, kita nak try to reduce it to 2 times 2 table. Okay, so sekarang ni BMI kita ada 3 kumpulan kan? BMI, sebab apa tadi Okay, BMI tu sebenarnya ada 4 kumpulan, tapi bila run analisis kita tadi, dia tak ada yang overweight kan, tak ada responden yang overweight, betul tak kelas? Betul. Okay, so kita kata ada 3 table je untuk BMI. Kita ada underweight, kita ada normal, kita ada obese. Kemudian untuk walking steps, kita ada apa tadi kelas? Kita ada poor walking steps, kita ada moderate walking steps, kita ada good walking steps. Okay, so kita ada 1, 2, 3 kumpulan. So this is referring to this, and ni pun ada 1, 2, 3 kumpulan. So this is referring to this. So this is what we call 3 times 3 table. So sebab kita nak still run chi-square test, sebab kedua-duanya bentuk categorical, so kita nak try to run chi-square test, kita try to create dummy table. So this is what we call dummy table class. So dummy table ni kita nak cuba daripada 3 times 3 table, kita nak tukar kepada 2 times 2 table. Kita nak cuba clump it together. So kita nak try to clump it together class. So untuk BMI, daripada 3 kumpulan akan jadi berapa kumpulan kelas? Kelas? Daripada 3 kumpulan akan jadi 2 kumpulan sahaja. 2 so, macam mana daripada macam mana daripada 3 kumpulan ni nak jadi 2? So kita try, kita bagi pilihan satu, jadi kita ambil yang normal BMI, lagi satu kita jadikan not normal BMI. Jadi yang underweight and obese ni semua masuk bawah not normal. Semua kita letakkan bawah satu variable sahaja, not normal. So normal is normal lah. Okay. Dengan harapan supaya sel tersebut akan tak kurang daripada 5, expected count tak kurang daripada 5. So kita nak try to increase the numbers for each of this cell. Okay. So tak nak ni kurang, tak nak ni kurang, tak nak ni kurang. So walking steps pun sama. Sekarang ni walking steps ada poor, moderate and good. So kita akan pilih satu is good walking steps and lagi satu not good walking steps. Okay. So yang poor and moderate walking steps semua akan masuk bawah not good walking steps. So daripada 3 kumpulan ni,
Okay, akan jadi 2 saja. 1, 2. Okay, so ni satu kumpulan, so akan refer kepada yang ni. 1, 2 akan refer kepada ni. So kita dah create 2 times 2 table. Jelas tak kelas? Jelas. Jelas doktor. Okay, baru 2 orang je yang jelas. At least 5, Jelas. Jelas 3, doktor. 4. Okay, dah kat dalam chat box dah ada. Alright. So hopefully you jelas sebab kita nak try to run chi-square juga. So what we need to do is try to minimize the row and column. So paling minimum yang kita boleh pergi adalah 2 times 2 lah. Tak adalah, tak wujud 1 times 1. Okay, tak ada, tak bermakna 1 times 1. Paling minimum kita boleh buat adalah 2 times 2 table. Okay kelas? Okay, now kita try buat dekat kita punya SPSS sekarang kelas. Okay, saya pergi dekat lab SPSS saya. I share screen jap. Okay, sekarang ni kita nak jadi, nampak tak screen SPSS saya? So kita nak jadikan kategori ni ke dalam sebelum ni kita jadikan daripada numerical ke kategori. So sekarang ni kita nak jadikan kategori kepada kategori yang baru. So arahan dia sama juga kelas. Okay, you nak tengok ke you nak buat sekali? Saya rasa you tengok dululah Boleh kelas, you tengok dulu Boleh doktor. Okay, sekejap Okay, saya nak you all tengok dulu. So kita nak daripada 3 ke 4 kumpulan ni, ada 4 kumpulan lah sebenarnya dekat sini. Cuma overweight tu tak ada siapa-siapa responden yang overweight. So daripada kategori BMI, kita nak jadikan dummy BMI, which is kita nak jadikan 2 sahaja. So sama juga arahan dia, pergi pada transform, pergi kepada record into different variables. Okay, so sekarang ni kita nak tukar yang kategori BMI ni, nak tukar kepada nama baru, which is kita bagilah nama dia dummy. Dummy BMI. So, kita faham dummy BMI ni bermaksud 2 kumpulan sahaja, 2 kumpulan BMI sahaja. Kita bagi supaya kita faham lah So old and new value, so kita bagi old and new value. So untuk yang kita punya normal BMI 2 kan, yang mana sesiapa yang BMI dia normal, kita akan bagi sebagai nilai 1, which is good lah, which is normal BMI. So mana-mana yang underweight, 1 kan underweight, 1 underweight kita bagi nombor 2, which is not normal. So overweight, which is number 3, kita akan bagi 2 juga, which means not normal. Yang mana yang obese, which is referring to number 4, kita akan bagi not normal, jatuh bawah not normal. So kumpulan 1 underweight, kumpulan 3 which is overweight, kumpulan 4 which is obese, semua akan ditukarkan nilai dia jadi 2, which is referring to not normal BMI. Yang mana normal, which is referring to number 2, akan dapat value nak baru, which is number 1, which is referring to good BMI, which is normal BMI. So tekan continue dan tekan OK. Okay, so you akan dapat macam ni. So mana-mana yang underweight mana-mana yang underweight, obese, underweight semua akan dapat 2. Okay, yang mana normal sahaja akan dapat 1. Therefore kita bagi value supaya kita tak confuse. So 1 is normal BMI. Number 2 is not normal BMI. Okay, so you nampak tak? Jadi sekarang ni mana-mana yang underweight akan jadi not normal, yang obese pun akan jadi not normal, underweight not normal, mana lagi ni? Obese pun jadi not normal. Yang hanya normal hanyalah yang normal lah, okay? Jelas kelas? So kita sekarang ni ada 2 kumpulan BMI sahaja. Jadi sekarang ni kita nak try nak buat new categorization juga untuk category of walking steps.
Kalau sekarang ni ada 3 kumpulan kan, so kita jadikan 2 kumpulan sahaja. Jadi sama juga dia punya arahan, which is transform, record into different variables. Jadi kita nak record kategori walking steps ni kepada daripada 3 kumpulan nak jadi 2 kumpulan sahaja. So kita tulis dekat sini dummy dummy underscore walking steps. So refer 2 kumpulan walking steps sahaja. Okay, change. So value dia, saya tak ingat value dia apa, number of walking steps. Tak nampak sini. You all nampak tak? Cuba tengok yang kalau poor walking steps tu dia sama dengan 1 Okay, you all dah lost ni. Class, category of walking steps when poor tu number dia berapa? Refer to, you bagi number siapa? Value dia 1 ke poor? 1 doktor. 1 So 1 tu poor, which is kita akan bagi dia sebagai 2 lah. Which is 2 ni kita bagi not good walking steps. And then number 2 which is moderate, kita akan bagi number 2 which is not good walking steps. And then number 3 which is referring to good walking steps, kita akan bagi number 1. Okay, so 1 and 2 ni, old value 1 and 2 refers to 1 is poor walking steps and number 2 is moderate walking steps. So 1 and 2 kita akan tukarkan kesemuanya kepada number 2 which means dia akan jadi not good walking steps. Okay, yang mana nombor 3 ni which is referring to good walking steps akan jadi number 1 which is good walking steps lah. Okay, so kita dah tukar dah. Kita akan dapat macam ni class, the new category for walking steps. So make sure you labelkan 1 is good walking steps. And 2 is not good walking steps. So not good walking steps ni they consist of poor and moderate walking steps. So you akan dapat untuk dummy 2 kumpulan, untuk dummy walking steps 2 kumpulan. Okay kelas? Okay, sekarang ni saya nak run chi-square bersama-sama dengan you. Sebab you all tak buat ni, saya akan runkan bagi pihak. So kita pergi banyak kelas, analyze, kemudian descriptive statistic and then explore. Analyze, descriptive statistic and cross-step. So kita masukkan kita punya dummy variables. So kita masukkan BMI, dummy BMI and also dummy category walking steps and make sure statistic, click chi-square and then continue and OK. Nampak tak kelas sekarang ni untuk Pearson chi-square? Untuk Pearson chi-square berapa dia ada tak assumptions dia ada tak dia kata 0.0% have expected count less than 5. So does it violates the chi-square assumption class? No, right? Sebab dia tak sampai pun 20%, hanya kosong tak ada. So tak ada langsung sel yang kurang daripada 5. Tak ada langsung expected count yang less than 5. And the minimum expected count is 7.6. 7.6 is more than 2 sebab dia punya assumption nombor 4 untuk chi-square, the minimum expected count must be more than 2. So jadi bila 7.6 ni lebih daripada 2. So bila lebih dari 2, kesemuanya tak melanggar apa kelas? Tak melanggar hukum assumptions chi-square tersebut. So kita boleh proceed tak tengok bacaan dia kelas untuk Pearson chi-square ni? Boleh. Boleh. So kita akan ambil nilai dia 0.182. So 0.182 kelas, is it less or is it more than 0.05? It is
more than 0.05. So when it's more than 0.05, therefore there is no significant association between BMI and walking steps. Okay kelas? Ada apa-apa soalan tak? Okay kelas, kalau you all tak ada soalan, saya ada soalan. Rasa-rasanya what happens kalau kita lepas dah buat chi-square test yang kali kedua ni, bila kita dah reduce dari 2 times 2, tetapi masih juga violates the chi-square assumption. Maksudnya masih lagi keluar warning kata there is more than 20% have expected count less than 5. So macam mana kita nak buat kelas? Kalau macam tu berlaku, kita tak boleh dah guna chi-square sebab kita dah try to reduce to 2 times 2. So apa yang berlaku, kita akan guna Fisher exact test ni kelas. Kita akan guna Fisher exact test punya nilai. So kita tengok proceed kepada nilai Fisher exact which is the two-sided tail 0.2657. So what happen kalau masih juga violates the chi-square assumption, kita akan baca nilai Fisher exact test. Kita akan baca nilai apa kelas? Cuba tulis dalam ruangan chat box. Kalau masih violates the chi-square assumption, what will we do class? Please write in the chat box what test should we use if we still violates the chi-square assumption. Okay, good everyone. Saya nak semua orang tulis bagi ingat kalau masih violates the chi-square assumption, you all akan okay, nampak tak ni? So kalau expected count less than 5 is less than 20%, you can proceed using chi-square. But if it is more than 20%, if the expected count of less than 5 is more than 20%, you can try to create the dummy table class by making 2 times 2 table. Tetapi kalau you dah buat 2 times 2 table class, masih lagi violates the chi-square assumption, then you can proceed to use the Fisher's exact test. Okay. Is there any question class in regards to chi-square analysis? Okay, so before sebelum kita proceed kepada Man Whitney and Kruskal Wallis, kita take break je sekejap kelas dalam 5 minit boleh? Dalam 4 10 minit kita jumpa balik boleh? Boleh doktor. Okay, kita rehat 10 Boleh, minit doktor. dulu. Alright.
Doktor, Ya? saya ada soalan. Cara untuk baca Fisher exact test tu sama je ke dengan test lain? Macam tengok sini. Sama je. Oh, okay. So prinsip dia untuk Fisher exact test sama juga macam test-test yang lain. Kita tengok nilai P dia, is it less or is it more than 0.05? Kalau dia less than 0.05, it is significant. Okay, so kalau dia more than 0.05, it is not significant. There is no significant association. Okay, boleh Anissa? Boleh doktor. Terima kasih. Okay, I nak pergi washroom kejap Kalau ada soalan, tulis je dalam ruangan chat box. Nanti saya tengok.
Okay class, can we continue? Sure, Doktor. Alright. Sebelum tu saya nak inform, jangan lupa yang kelas untuk kita ada industri classroom hari Sabtu ni pukul 10 pagi hingga 12.30 hari, which is the 1000 first day in our human life. Okay, 1000 hari pertama kehidupan. 1000 hari pertama kehidupan tu bermula daripada bila kelas? Kelas, 1000 hari pertama kehidupan? Dari hari first kita lahir. Oh bukan. Dia adalah daripada daripada hari pertama you berada dalam perut ibu you. Oh. So bermaksud 9 bulan dalam perut ibu plus 2 tahun selepas dilahirkan. 2 tahun bermaksud 365 hari campur 365 hari you akan dapat dalam 730 hari plus 9 bulan bersamaan dengan 270. So campur-campur semua-semua akan dapat 1000 hari pertama kehidupan you sebagai manusia di alam ni lah. Okay, di alam manusia. Okay kelas? So mari kita sama-sama join untuk industry talk ni, sebab dalam lecture pada minggu ni kita sentuhkan tentang ni. Ke bila lecture minggu ni rasanya? Dengar tak lecture nutrition you all? Are you all? Senyap. Okay class, now we going to, kat mana screen saya, dekat mana? Okay, now kita akan sambung untuk Man Whitney. Man Whitney senang sangat kelas, dia sama je macam apa tu? Sampai kelas? Man Whitney adalah substitute untuk apa kelas Man Whitney? Untuk independent t-test. Independent untuk independent t-test. Okay, now we going to run independent t-test. Sekarang kita punya null Sekejap kelas. Okay kelas, sorry. Kat mana tadi? Okay, untuk Man Whitney adalah substitute untuk independent t-test. Sekiranya kita check data kita tersebut tidak normal, so kita boleh guna independent t-test, tapi kita guna Man Whitney. So sekarang ni my research hypothesis is there any significant difference? Okay, sebab nak tengok difference, is there any significant difference in terms of median BMI between gender? Okay, class. So kita nak tengok is there any significant difference in terms of median BMI between gender. So gender ada berapa kumpulan kelas? 2. So bila 2 kumpulan kita akan guna Man Whitney. Okay, sekarang kelas cuba kita sama-sama buat untuk apa ni? Man Whitney test. Boleh kelas? Boleh. InsyaAllah. Alright, so sekarang ni sama-sama kita pergi kepada data Spss tadi. So kita nak run Man Whitney. Okay semua, can you follow? Now go to analyze. Go to analyze and then go to non-parametric test. Okay, dah jumpa non-parametric test semua? Ada tak yang tak jumpa?
Tak jumpa bagi tahu Kalau yang dah jumpa ikut saya. So daripada non-parametric test pergi kepada legacy dialogues ni. And then ada anak panah from the legacy dialogues pilih two independent samples. Sebab kita nak tengok antara lelaki dan perempuan. So man Whitney pilih two independent sample. Okay dah? Saya ulang lagi sekali. Pergi kepada analyze. Pergi kepada non-parametric test. Pergi kepada legacy dialogues. And then pergi kepada two independent sample. Dah semua? Ada yang tak dapat follow ke? Okay, Anissa dah. Okay, kalau semua dah, kita pergi kepada independent sample, two independent sample. Klik. Okay, dia sama juga macam independent t-test. Masukkan apa you nak tengok. Variable dia which is BMI. So kita ambil BMI post ni lah. BMI underscore post. Post. Doktor, Ha. BMI ke gender? Yang ni kita nak tengok dia punya test variable. Kita nak tengok median difference of BMI antara gender. Oh, okay. Okay, so kita kena masukkan test variable kita which is kita nak tengok perbezaan apa. So kita nak tengok perbezaan BMI. So jadi kita masukkan BMI dalam ni. Boleh semua? Okay, macam yang tanya tadi tak perasan siapa yang tanya. So dia nak tengok perbezaan BMI antara gender. So dalam grouping variable ni baru you masukkan gender. Mana gender kita? Dekat sini. Masukkan gender. Boleh? Kemudian gender, you define kumpulan 1 adalah lelaki which is 1, kumpulan 2 adalah perempuan which is 2. Masukkan 1 and 2. Sama juga macam independent t-test kalau you all masih ingat. Sama je cara dia. Tekan continue. Dah ke kelas? Dan by default biasanya Spss dah letak dah klik dah man Whitney dekat sini. Tapi kalau ada juga yang version yang tak klik, make sure you klik man Whitney lah. Okay. So sepatutnya by default dah Spss dah klik dah untuk man Whitney. Okay. Ada tak yang tak sempat nak follow? Okay, semua senyap maksudnya follow tekan OK. So you akan dapat dekat sini nanti kita akan belajar lah dalam lecture untuk non-parametric apa maksud ranking dan semua ni. Tapi yang penting hanya tengok kepada nilai signifikan dekat sini which is 0.575 kelas. Kan? Semua dapat tak 0.575? Dapat. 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 So 0.575 kelas, is it less or is it more than 0.05? It is more than 0.05. Yes, it is more than 0.05. Therefore, there is no significant difference in terms of median BMI. Sorry, there is no significant difference of median BMI between male and female. Okay, so saya ulang lagi sekali. Dia punya keywords adalah median BMI, bukan mean median. So when bila P is P 0.575, bila P which is 0.575 is more than 0.05, therefore there is no significant difference of median BMI between male and female. Okay, I would like you to write down the decision of the statistical analysis for Man Whitney class dalam chat box. I give you about 1 minute to write down in your chat box. Apa akan berlaku? What is your decision of the statistical analysis for Man Whitney bila P value you 0.575? Can you write it down in your chat box right now? Okay, good Syahira. Betul. I nak semua tulis in the chat box what is your decision
in regards to the statistical analysis of Mann-Whitney? Okay, so most of you have semua dapat jawab dengan betul So there's no significant difference of median BMI. Okay, that it is not mean median BMI sebab kita pakai non-parametric test which is Mann-Whitney. Okay kelas. So siapa yang belum tulis boleh tulis. So everyone is clear on this matter. Okay, so jelas everyone. So this is easy, tak ada masalah apa-apa. Okay, now we're going to proceed to Kruskal Wallis. Okay class, we're going to proceed to Kruskal Wallis. Kruskal Wallis dia substitute for ANOVA. Kalau dia melibatkan lebih daripada 3 kumpulan, kalau dia melibatkan lebih daripada 2 kumpulan, you cannot use Mann-Whitney lah. So what you have to use is Kruskal Wallis. Macam independent t-test lah. Kalau lebih daripada 2 kumpulan, you tak boleh guna independent t-test tapi kena guna ANOVA. Sama juga untuk non-parametric, sekiranya 2 kumpulan you guna Mann-Whitney, tetapi sekiranya lebih daripada 2 kumpulan you akan guna Kruskal Wallis. So sekarang ni saya nak tengok, is there any significant difference, okay, dengan baik-baik, is there any significant difference of median BMI between category of walking steps? Jadi category of walking steps ada 3 kan, poor walking steps, moderate walking steps and good walking steps. Ada 3 kumpulan. Now kita nak tengok ada perbezaan BMI tak antara ketiga-tiga kumpulan walking steps tersebut. Okay kelas, jelas tak saya punya research hypothesis? Jelas So right now what we have to do is run Kruskal Wallis. Okay, sama-sama kita run. Pergi kepada analyze class. Pergi pada analyze, pergi kepada non-parametric test. Okay. Lepas tu pergi kepada legacy dialog, sama juga macam Mann-Whitney tadi. Cuma Mann-Whitney kita pilih 2 independent sample. Tetapi untuk Kruskal Wallis kita pilih K independent samples which is tak tahu berapa which is K. K pun boleh tulis, boleh kita ingat sebagai Kruskal Wallis jugalah kot. Okay, pertama pergi kepada analyze class and then pergi kepada non-parametric test. Pergi kepada legacy dialogs and then pilih K independent sample. Are you following me right now class?
Are you with me? Yes, Doctor. Yes, Doctor. Ya, Doktor. Okay, so pilih K independent sample, klik. Dan test variable yang kita nak tengok adalah apa kelas? BMI. Jadi kita masukkan BMI underscore post ni. Test variable yang kita nak tengok is BMI punya difference. Ada perbezaan BMI tak antara kumpulan walking steps ini. So grouping variable should be category of walking steps. Masukkan category of walking steps ni. Kemudian define range. So kita ada 3 kumpulan sahajalah, 1 hingga 3. Kalau 4 tulis 4, kalau 5 tulis 5. So kita ada 3 kumpulan sahaja, tekan continue. And then make sure you tekan Kruskal Wallis dekat sini. Tapi by default SPSS dah letak dah lah Kruskal Wallis dekat sini. Alright class? Okay, tekan OK. So you dapat dekat sini dia punya Kruskal Wallis punya P value which is berapa kelas? 0.197. So 0.197 is it less or is it more than 0.05 class? More. Yes. It's more. So it is more than 0. Huh? It is more than 0.05. So when it is more than 0.05, therefore there is no significant difference of median BMI between these 3 groups of walking steps. Okay, sementara tunggu azan, boleh tak you all write down the chat box the decision of the P value. What is your decision for this statistical analysis? Sambil you dengar azan, sambil you write down the chat box. Okay kelas, so masing-masing dah faham macam mana nak tulis decision of the statistical analysis for
chi-square, for Man-Whitney and also Kruskal Wallis. Okay, dah belajar 3 benda untuk hari ni. So banyak dah tu you dah belajar for today. So memang tepu juga lah kelas. Alright, so now we're going to the end of the session. Sebelum saya akhiri session for today, I would like to remind about the practical quiz will be on next Tuesday. Okay, so masa dalam group semalam, diorang kata you all ada kelas, bukan diorang kata, you all semua ada kelas kan on Tuesday 8 to 9. Kelas commercial, right? So maybe boleh tak kita anjakkan masa practical quiz ni daripada kalau sepatutnya start pukul 9, can we do it on 9:30, 9:30 until 10:30? Yes. Seorang je yes, I would like at Boleh least. doktor. Okay, so ramai kot kata yes. So make sure semua maklumkan ataupun nanti I will send another notification lah. So kita akan start 9:30 hingga 10:30 untuk practical quiz. So practical quiz the guidelines is practical quiz ni dia macam ni, dia punya format. So saya akan bagi you, setiap seorang akan dapat data SPSS yang sama. Okay, so I will provide you a SPS data, and then there is questions. Soalan-soalan tu akan ada di e-learn macam test. Selalu you ada test. Apa ni saya cakap ni? Dalam test sekejap ya. Okay, dalam e-learn kita akan buat macam test and also macam final exam buat di e-learn tersebut. You just pilih, dia melibatkan multiple choice punya option. You just pilih je jawapan tersebut. Berdasarkan data tersebut, you run normality test ke, dia akan tanya check normality test, dia akan suruh buat record, dia akan suruh buat compute, dia akan suruh buat transform ke, for example, check missing data ke, run chi-square ke dan sebagainya. Okay. So untuk practical quiz ni, dia boleh berbincang bersama dengan kawan, dia boleh tengok lab manual dan sebagainya. Cumanya for the practical quiz, semua kena open camera. Okay, jelas semua kena open camera. Whether you nak guna open camera, guna handphone dan laptop untuk run SPSS, tak ada masalah. Whether you want to use 2 devices at one time. Jelas tak kelas? So for practical quiz, you boleh berbincang dengan kawan kalau you nak berbincang lah. Tapi kalau you nak buat seorang-seorang pun tak ada masalah. And you boleh tengok lab manual ke, nota ke dan sebagainya. So for this practical quiz, kena tengok you faham tak macam mana you nak guna SPSS, nak run SPSS tersebut. Jelas tak kelas? Jelas doktor. Yes. So senang je lah sebab semua all the notes, all the lab manual, and then you boleh berbincang dengan kawan. Berbincang tu bukan you dapatkan jawapan, bukan you dapatkan jawapan you kena berbincang lah. Macam mana nak dapat ni? So tak boleh tanya jawapan terus. So kalau ada kawan you tanya jawapan semata-mata, tak berbincang, janganlah bagi dia tahu jawapan terus, faham tak? Okay. So I hope that every one of you can score full marks lah for practical quiz supaya dapat membantu untuk the whole carry marks for your lab research method. Okay, so I wish that all of you can get full marks for the practical quiz. Hopefully all of you can really understand what I have delivered for the past few weeks, dan saya minta maaf kalau ada kekurangan semasa saya mengajar lab SPSS ni. Therefore kalau ada, minta halalkan. Alright class, so I hope that kita masih ada lagi lab, kita masih ada lagi lecture SPSS dan juga community lah. So I would end this session dengan by saying my thanks for all your active participation. Okay class, so ada apa-apa soalan lagi tak before we end our session? Rasanya tak ada dari saya. Okay. Any questions class? Yang mana yang tak faham ke apa ke? Doktor, saya nak tanya. Maksudnya yang practical quiz ni masuk tajuk daripada yang awal kita belajar lab sampai yang hari ni Yang awal belajar lab yang bersama dengan saya lah, yang data entry, yang lab dengan saya sahaja. Oh, okay doktor.
yang melibatkan saya sahaja. Sebab you ada dengan Dr. Nohayati, dengan Dr. Rais kan nanti. So yang lab yang melibatkan dengan saya sahaja yang akan diuji. Sampai tajuk yang belajar hari ni lah. Betul. Okay. Thank you, Doktor. Okay. Alright, class. If there's no more questions, okay. I would like to end this session dengan mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua dan saya mendoakan semua mendapat keputusan yang cemerlang lah untuk research method. Okay, class. Assalamualaikum dan selamat petang. Bye-bye. Assalamualaikum. Thank you, Thank Doctor. you, Doctor. Thank you, Doctor. Thank you, Doctor. Thank you, Doctor.